Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Viviana Lena Igai deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Pun berita, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima setipikit enggau trofi Anugerah Perintah Digital 2023 ari Asian Oceanian Computing Industry Organisation ASOCIO ari Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi. Anugerah nya udah diterima kena 14 November 2023 di Seoul, Korea, lebuh Majlis ASOCIO Tech Excellence Awards Serimbai ASOCIO 2023 Digital Summit. Datuk Seri Julaihi Narawi madah ke anugerah nya udah ngaku pemesai pangku pengawa Kaunsil Ekonomi Digital Sarawak SDEC berkena ke infrastruktur enggau teknologi digital baka infrastruktur telekomunikasyen enggau hub innovation dikena ngemansang ke ekonomi Sarawak. Iya nerangnya siti berita kemanah ba pengawa perintah Sarawak laban udah diaku raban gempung bekaul. Trofi dan sijil kepada Sarawak Government ini amat penting sekali kerana ianya pertama, ianya memberi isyarat bahawa apa yang dilakukan oleh Kerajaan Sarawak pada masa kini, terutama sekali dari segi transformasi digital, termasuk juga digital ekonomi, telah mendapat pengiktirafan daripada pihak dunia lah, terutama sekali daripada ASOCIO lah, di Seoul baru ini, dan ini merupakan satu perkembangan yang positif lah, tentang apa yang dilakukan oleh Kerajaan Sarawak sudah nampak di dan mendapat pengiktirafan daripada pihak badan-badan yang berkaitan. Itu. Ia berjaku bunyinya lebuh dirandau pemberita pengudah nemuai basa di Wisma Bapa Malaysia di Kuching kena hari 4. Ia madah baru pengawal ngakunya menggak merik timpai tumu ke alai transformation digital ke dipejalai ke Perintah Sarawak dekat ngasuh strategi pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ulih dicapai. Itu sajalah. Okay. Dan we are progressing lah towards 2030 lah, especially towards our target to achieve high income economy by the year 2030. Of course, at the same time we have this Sarawak Digital Economy Blueprint 2030. So this is our achievement, one of the achievement to date, and hopefully we would be able to achieve it by the year 2030. And of course, you know very well that digital transformation is ongoing, and at the same time we are putting up digital infrastructure statewide, and SDEC play a very important role as well, plus some other agencies. So with all the infrastructures now progressing, we should be able to bring active and effective digital transformation, which is one of the enablers for us to achieve our high income economy as per our PCDS 2030. Berita nangkannya, Upis Menteri Nembiak Lumba dengan Pemansang Orang Dagang Sarawak MySET ngesan pangkuk pengawal besar bab pengawal ngatur Lumba Malaysia Sukma ke-21 kena 17 nyentuh 24 Ogos ila. Menteri MySET Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah Kaunsil Lumba Sarawak ngau Kaunsil Lumba Negeri Sarawak mudah berjalai ke inisiatif Maduk Manah Nanggam Kawal Kerjasama ke Strategik Ngatur Sukma. Sukan Sukma kali ini adalah Sukan Sukma yang terbesar pernah diadakan di Malaysia yang melibatkan 37 acara sukan. 37 acara sukan meletakkan Sukan Sukma ini dari perspektif acara sukan lebih besar lagi daripada Sukan Olimpik. Sukan Olimpik pun ada sampai 37 ringgit acara sukan. Bila saya Ia berjaku bunyinya lebih pengerami Malam Appreciation MySET 2024 di Kuching kena hari 4. Datuk Seri Abdul Karim Madah Baru penyampau 9 bagi menua di Sarawak dekat dikawal buat pengawal ngatur Sukma ke dekat nyungkak ekonomi menuanya. 9 bahagian akan terlibat dalam menganjurkan acara-acara sukan ini dan spin-off acara sukan ini banyak sekali. Pertama sekali dari segi ekonomi, tempatan, baiknya mereka yang menyediakan tempat-tempat penginapan, hotel, hotel besar, hotel kecil, homestay. Mereka yang menyediakan jualan-jualan, baiknya jualan makanan ataupun jualan kraf, baiknya mereka yang menyediakan pengangkutan, baiknya kenderaan kereta biasa ataupun bas dan coaches ke seluruh negeri Sarawak. Spin off dari segi itu besar sekali dan Ngenang perkara bukai yang madah ke raban volunteer ba Sukma dekat diambil ari endur ke alai lumba ngau mainnya dekat diatur. Ba pengerami kesama yang mega bisi nyuak ke tepak ngagai pegawai ke pincin gawa ngau nyuak ke sertifikat anugerah servis nyulut APC ngagai staf MySEP. Udahnya Upis Menteri Pemansang Induk Nembiak Miet ngau Pengelantang Komuniti Sarawak KPWK dekat numbuh ke sebuah lagi Palan Sukong Sosial Komuniti CSSC bagi menua lawas ke dekat berdiri di Banting. Menteri KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah madah pemutus numbuh ke CSSC lawasnya endang patut serta betul ngambil bisi endur orang kampar ngenduh. At the same time, kita juga mahu mereka melihat sendiri apa yang berlaku di dalam komuniti dan kita dengan itu berharap mereka akan dapat menjadi sukarelawan. Ya. So volunteers for social untuk menangani social issues di dalam community ini. So that's what we hope to be able to achieve by bringing them on ya, di CSSC supaya mereka terdedah ya, tentang apa yang sebenarnya, dapat melihat sendiri, merasa sendiri dan timbul kesedaran untuk membantu juga melalui aktiviti kesukarelaan. Ia berjaku menyinya lebuh awam pemerintah pengudah ngetuai ke Awam Kaunsil Penyanding Penemu CSSC Lawas kena hari 3. Datuk Seri Fatimah Madah Baru KPWK udah ngelempai ke tanggung pengawak merik tinda ngagai Kaunsil Pelilih Lawas MDL ke alai sebagai hari agih belanja udah diberi. Dulu harinya Datuk Seri Fatimah udah diperbasa menjadi ke pengawak nyuak surat ciri Kaunsil Penyanding Penemu CSSC Lawas. Seraya di Seratuk, Sapit Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Insinyur Aidil Lariwoo udah ngatur pejalai gawak ngambil ngabas pejalai projek Jembatan Krian ngau dua projek ke benua ngau dekat digagak di Seratuk kena rimpat. Naka dia tu pejalai projek jembatannya udah manggai 41.58% tembu lalu disadang tembu ujung tahun 2025. Kelimpah harinya, Datuk Insinyur Aidil megak ngabas projek jalai dari Simpang Ruban menuju Jembatan Saribas pemanjai 24.450 km. Projek jalannya udah tembu urung 16% dari semua tagak pengawak serta disadang tembu tahun 2026. Kedua projeknya berguna ndarnya di jalai penyambung sitaknya ngau bentayan jalai besar Pen Borneo. Nambah kenya Datuk Insinyur Aidil megabisi limpang ngabas tabak jematan kenyambung kandang menua Kupang ke Pasar Seratuk ke udah dikemendar dalam langgur pemansang Malaysia lumpar ke-11 RMK 11 buat tahun 2017 dengan ungkus urung 90 juta ringgit serta dekat ditinda suku kedua tahun 2024. Berita Ari Belawai, Perintah Sarawak udah ngemendar ke agih belanja sepenyampau 20 juta ringgit dikenang agak Stadium Mid di Tanjung Manis ke dekat disikap bermacam perengkaguna kelebih lagi trek olahraga. Sapi Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah ngau Rampak Menua Sarawak, Dato' Len Talif Saleh madah pengawang agak Stadium Midnya dekat ngena agih belanja ari agensi pemansang Delta Rajang. Mengenai dengan pembangunan stadium, kalau kita lihat dari segi video tadi, kita lihatlah di sini tidak ada kemudahan-kemudahan untuk mereka dalam bidang sukan, terutama sekali trek. Oleh sebab itulah saya menerusi RADA, peruntukan dari RADA yang telah diluluskan sebanyak 20 juta akan kita bangunkan di Tanjung Manis. Oleh sebab itu, bangunan ini nanti prasarana itu dapat dimanfaatkan oleh mereka di sekolah SMK Belawai ini dan juga penduduk-penduduk di kawasan ini seperti Belawai, Jerijih, Rajang dan Tanjung Manis. Jadi insyaAllah prasarana ini akan kita siapkan dalam masa 3 tahun, insyaAllah tidak ada halangan. Dato' Len Talif berjaku menyinyang agar pemberita pengudah berjadi ke pengerami Appreciation Sekolah Secondary Belawai di Dewan Sri Barong SMK Belawai kena hari 4. Kaban Kunsil Negeri ADUN Kuala Rajang nya madah baru, Perintah Sarawak mega udah bejalai ke bemacham inisiatif negap ke pekara pelajar di negeri tu. Iya madah nya nyengkaum menyediakan pelajar percuma belabuh 2026 di semua palan pelajar tinggi di empu Perintah Sarawak. Berita kepenudi, Raban Pengereja Opis Perintah Negeri Sarawak PANS dipinta ngasi ke sistem ngau prosedur kerja lebuh berjalai ke pangku pengawal diri empu. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya madah, integriti dalam servis Opis Perintah ukai semina nak isu makai suap aja. Malahan ia meliputi semua budaya kerja, iaitu melakukan kerja dengan komited, penggunaan masa yang optimum serta hubungan kerja yang harmoni dalam organisasi. Ia berjaku menyinya lebuh program negap ke integriti Opis Premier Sarawak di Auditorium Wisma Sebati Kuching kena hari 4. Kaban Kunsil Negeri ADUN Jemoreng nya madah Perintah Sarawak nengah Unit Integriti ngau Ombudsman Sarawak Unions dia tu benung ngadu ke inisiatif ngangkat ke Sarawak nyadi negeri mansang bisi integriti manggai 2030. Program diatur Unions nya diguluk 170 PANS hari unit dalam Opis Premier Sarawak nya udah mai ex-Magistrate Court Muhammad Firdaus Ramlan meri licha ngau berkongsi ke penelebak ia pasal penyalah makai suap dalam servis Opis Perintah. Dulu harinya bela diatur pengawal maca sumpah bergulai ngau bala temuai di Pebasa serta penyerta program bertuai ke Pegawai Pengelikun KP41 Unit Pengelikun Ngau Penerit Adat Sarawak UKPS Abang Muhammad Azamuddin Abang Yahya. Sama datai Director Union Semawi Muhammad, Director Unit Pengelikun Ngau Penerit Adat Sarawak Dato' Dr. Chai Kim Chung, Director Unit Perkara Agama Bukai Datu Jack Aman Luat, Ngau Tuai Register Court Bumi Putra Sarawak Jonathan Lugo. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari itu gulai ngau aku Viviana Lena. Berita kesi lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ngujung ke Buletin ngau pengerami Makai Lemai Appreciation MySET 2024 ke diguluk Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Kuching kena hari 4. UKAS #SaluranInformasiRakyat.